Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kɛn a dhial kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ bia kɛ mal kɛ Nuɛr Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban ruac kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kɛ South Sudan. Bia tin diaal kɔn ɛn tuɔɔk kɛ kui̱ ko̱rɛ kɛn kui̱ mal i̱ banɛ kɛ liŋ kɛ jɛn ɛmɛ. Ɛŋu mi tuɔɔk kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛnɔnɔ. Bia kɛ mal kɛ Nuɛr Online TV, ɛn dämandun cäŋ kuɔth nyɛmɛ lɛ nuŋ ruacni ɛn walɛ cäŋ 22 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Banɛ ruac kɛ mandan lɛ rɔɔdɛ right now kɛ South Sudan. Tëë ti ŋuan wun ti bɛc bɛc ti tuɔɔk. Ci dɔ̱ŋ ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö Dak Macar ŋot rɛy ti jiɛn kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ. Ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö Dak Macar ja rɛy ti jiɛn kä ŋot ɛ wakä mi luɔ̱kä jɛ ɛnɔ kä wä Kiir Mayardit wek mi lat ɛ jɛn ɣöö tëë kɛ kueny kua̱r mi ba lat. Banɛ kulɛ ruac kɛ development dan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ right now kä Jonglei State kiɛ mi dan lɛ rɔɔdɛ. Banɛ ŋuan banɛ kɛ thiëëp kɛ kui̱ kɔ bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi lat kɛ Salva Kiir Mayardit right now. Ɛ ko̱r walɛ malɛ mi lat kɛ Salva Kiir Mayardit banɛ jɛ liŋ ɛnɔ kä jɛ report ɛmɛ. Bi kɔn ɛn ca rialikä tämɛ Salva Kiir Mayardit banɛ kɛ liŋ. Kɛ kui̱ kɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn territory bi kɛn ɛ nyɔk mi kɛn kɛn kɛ kiɛ wi̱i̱ te kɔn dee ca ka̱n ɛ kumɛ SPLA-IO la wi̱i̱ ji̱ SPLA-IO. Kä diɛw jɛ kɔn diaal ci kɔn mëë ca lat mëë caŋ ɛ kumɛ SPLA-IO ci kɔn liŋ. Mëë ci kɛ lat ɛ wä nɛnɛ ɛ kɛn ɛ go̱o̱r kɛn nɛy tin kɔn ti la decni Salva Kiir Mayardit kiɛ decni SPLA-IG dee kɛ jiɛɛn dhɔrɛ cual kɛ mɔ i̱ Jɔŋlei kiɛ dee kɛ jiɛɛn kä ka̱n tin cop kɛ da̱ŋ diɔ̱k. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ tëë kɔn i̱ kɛn kɛ lat ni kɛ kɛn bi kɔn ruac thi̱n walɛ kɛ tin kɔn lat kärɔ̱diɛn. Otherwise bi te ko̱r ŋuan ti ba rin la̱r rɛy wecin wi̱nɛ mi. Ɛn ɛ ca rɔ̱n pal piny kɛ li̱eŋdɛ kɛ bi kɔn i̱ kɔn tuɔɔk banɛ kɛ cu liŋ kɛɛl. Kä report ɛmɛ kɛ nhiam, please make sure kɔ nyuak ni kɔ̱kiɛn kä go̱r nɔ ji̱n bi Nuer Online TV channel bi jɛ guɔ̱ɔ̱r kä YouTube, kä bi follow kä Facebook page. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ca lat jɛ nɛ. Kɛ kɔr kä mëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Walagak. Mëë ci commissioner mëë ci yiet ëë jiɛn thi̱n gua̱a̱th ëë ci kumɛ SSPDF kɛnɛ kumɛ SPLA-IO ci kɛn nyieny thi̱n. Cɛ tekɛ information kɔ̱kiɛn ca nyɔk mi lat kɛ kɛn. Lat kɛn ɣöö nɛnɛ bi kɛn wee kä bi kɛn wänɛ ka Akobo kɛ report jadid dan pay ben. Ɛnɔnɔ kɛ kɔr gua̱thidan ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ca laŋ kɛn ca jɛ yɔ̱a̱n mac kä ci kumɛ SPLA-IO nɛ cikɛ rut yɛn woc in gua̱n ɛmɔni. Bɛ ruac na mi ruac kɔnɛ kä tit kɔn lat kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛn Nuɛr kɔn tekɛ kɛɛl cɛ ben kä ɣöö dääk kɛn Nuɛri kamdiɛn kä ro̱diɛn. Kɛ ɣöö lat kɛn ɣöö di ci kueny kua̱r cɛ thia̱k kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö kueny kua̱r cɛ thia̱k go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ nɛy diaal kɔn ti la ji̱ SPLA-IO kiɛ nɛy ti kɔn in ci met kɛ kum Kiir Mayardit ba kɛ dhil juɔc ɛ nyɔk rɛy wi̱i̱ni diaal tëë kɔn tëë ca kɛp ɛ kumɛ SPLA-IO. Ce̱tkɛ Walgak laŋ kɛn kɛn wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ti ji̱ SPLA-IO tekɛ thi̱n kiɛ tin kɔn tin Nuɛr tekɛ thi̱n. Mi nyuɔth ɣöö di right now go̱o̱r kɛn ɣöö nɛnɛ bi kɛn Nuɛr diaal kɔn tin te rɛy lɔɔkä kɛn diaal ba kɛ juɔc nyɔk ba kɛ nyɔk juɔc kä refugee camp right now ɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi ruac kɔn tämɛ. Well, nɛnɛ ni mɛ. Pan kiɛ pan kä jɛ kiɛ ni pan kä jɛ ni mi tëë mi ci tuɔɔk kä Juba. Rɛy wi̱c kä Juba, ci na cikɛ duɔl thi̱n. Kɛn duɔl ci na duɔl kɛ jɛ kui̱ wi̱n tëë kɔn ɛ a ka̱m raar. Kɛ kui̱ kueny kua̱rɛ. Ɛn a cikɛ wi̱i̱ ti ŋuan ti kɛn kɛ generate kɛn nɛy ti kɔn ti la nɛ Kiir Mayardit. Ca Nuɛri kiɛ nɛn kɔn bikɛ luäk kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba registration ba jɛ lat ci kɛn kɛ go̱r kä ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ŋni. Wi̱i̱ tin kɔn ila county ni ca kɛ moc kɛ buɔ̱ŋnikiɛn kä ɣöö bi kɛn jiɛɛn bikɛ nɛɛkiɛn bi kɛn kɛ ɣöö register. Ŋɛn mi daan lɛ rɔɔdɛ. Registration ba lat jɛ nɛ. Mi tëëkɛ nɛy tin kɔn in ca wi̱i̱kiɛn ca kɛ juc mi ca jɛ juc dɔ̱ŋ ci duɔth ni gaat tiɛɛni kiɛ duɔth ni mandi̱ni kiɛ nɛy kɔn ci duɔth ti la vulnerable people kiɛ ci na jiɛɛn. Nɛy kɔn ci duɔth kɛn diaal ba ciötkiɛn ba kɛ gɔ̱r ikɛ nɛy Salva Kiir Mayardit. Jɛn daan lɛ rɔɔdɛ tämɛ. Ɛlɔ mi nyuɔth ɣöö di ba ciöt ba kɛ gɔ̱r. Ɛ cäŋ mi ŋäc kɔn ɛ gua̱n ɣöö ɛ raan la rɔɔdɛ a gɔ̱r piny ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ register. Kä ci rɔɔdɛ bi register rɔ ji̱n a ji̱ raan dhuaar ɛmɔ kiɛ ji̱ raan dhuaar ɛmɔ. No. Kä ci rɔɔdɛ bi register rɔ nɛ bä kiɛ ji̱ raan Kiir Mayardit kiɛ ji̱ raan kumɛ SPLA-IO. Kɛ ɣöö during election la jiɔ jɛn ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn ji̱ ramɔdan bi raan min raan nhɔk mɔ ji̱n bi ɣöö mɛɛk kɔn. But right now go̱o̱r Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ bi kɛn election bi kɛn rik kɛ jɛ right now ci kɛn ɛ go̱o̱r kɛ kɛn lɛ kɛn thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ right now mi ruac kɔn. Ca report ku lat ɛ ɣöö nɛnɛ registration kɔ bi kɛn ɛ tuɔɔk. Ba kɛ tuɔɔk i̱ wi̱i̱ tin kɔn i̱ ci kɛn naath ci kɛn kɛ juɔc thi̱n. Diɛw jɛ cia information muŋ cia jɛ liŋ kɛ kui̱ dhɔr cual kɛ Jonglei State. Jonglei State kɛn Nuäär diaal tëë kɔn tëë lɛt kä Akobo counties ti la yio̱o̱kiɛn lɛ kɛn ka ji̱ kiɛ salary ni kiɛn lɛ kɛn ka ji̱ right now ca yio̱o̱kiɛn ca kɛ pin kɛ. Ca kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn ram ɛmɔ mi go̱o̱rɛ bɛ yio̱o̱k ɛ bɛ kɛ ji̱ bɛ kɔn wëë kä Walgak gua̱a̱k ko̱o̱r. Bɛ mobilization bɛ jɛ kɔn wä lat tin wi̱ni mi ci mobilization ci jɛ lat ɛ ci tekɛ na ti bi kuany kɛ kui̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ji̱n ram ɛmɔ ba ji̱ allow kɔ bi yio̱o̱k bi kɛ kɛ. Tëë mi lɛ rɔɔdɛ right now nɔmɔni. Liɛw jɛ cia report mɔ cia jɛ liŋ kɛ kɔn in tin pay wee. Ɛn ɣöö yio̱w diaal cakɛ kɛp, of course, nɛy diaal ci yio̱w kɛn kɛp rɛy wec kä Jɔŋley, Bor. Ba nɛy dee kɔn kɛn yio̱w kɛn kɛn kɛp kɛ Nuääri. Mëë caŋ ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ tëë mi ca lat ɛ kɛn. Ɛ report ëë ca lat ni kɛ nhiam jɛnɛ. Ɛ kɛ nhiam mëë ca Nuäär jakä jiök ɛn ɣöö yɛn Nuäär in kɔn in te Bor, special Nuäär kɔn in te Bor, ci kɛn te rɛy wec Bor town, tekɛ kä IDP camp. Tekɛ kä IDP, internal displaced person camp, mɛn gaŋ ɛ naath thi̱n kɛ ɣöö dual naath kɛ bi raar. Kä jɛn ɔ lat kɛn ɣöö kɛn ɛ Salva Kiir Mayardit, right? Guɛcnɛ jɛ ɛn confusion ɛmɛ. Ɛn wen ɛmɔ mi ci kɛn ruac jɔn ni jiök kɛ naath ɛn ɣöö ka̱mɛ kɛ yio̱k ca jiök ɛn ɣöö ca bi ka̱m yio̱kkun yɛn ɛ ti kɔn cual ɛn Nuääri. Bia dhil jiɛɛn bia wee kä Walgak. Mi cia wee kä Walgak ba yio̱kkun bakɛ lɔ naŋ kɔɔr. Kiɛ jiök kɛn ɣöö yɛn ɛ yio̱kkun ca naŋ kä Walgak wiaa. Ɛn ram mi te kä Akobo counties a jiɛn bɛ wee ni bɛ wee kä Walgak. Jiɛn gua̱dan bi yio̱k bi kɛ ɣöö jek thi̱n. Imagine that. A lo̱ go̱r kɛ ɣöö di bi raan bɛ kɔn gua̱a̱k ko̱o̱r. Mi ci wee gua̱a̱k ko̱o̱r wi̱ni mi ɛ ci ma̱a̱ di ci wee yɔ̱t ɛn dhät ba i̱ kula la ko̱o̱r bi yio̱k ku bi kɛ lɛli bi kɛ jek. A systematic way mi go̱r ɛn jɛ nɔ banɛ diaal ba kɛ lɛli ba kɛ intimidate. Kɛ jɛ ɔ ko̱o̱r ca raan ca go̱r ɣöö jɛn bɛ go̱r i̱ bɛ remain behind go̱r ɛn diaal ɔ buk wee kɛ front line. And then ca di man mɔ ca thop ɛ kɛn. Ɛ order ɛ force. Kä kɛ Nuäär lɛl mɔni. Ala nɛy ti kɔn in ti kɛl kɛ Doctor Gai Kok kɛ nɛy ti kɔn in lat kɛn mɔni. Kuath kɛ Nuäär ni wä wiaa nyieny kɛ Nuäär kun. Rɛwdɛ jɛnɛ, nɛy ti kɔn ti la bär kɛ wä tëë ka Anyuak communities. Ti la ji̱ Akobo counties. Nɛy ti tɔ̱ la kɛn yio̱w kiɛn kɛn ka kɛp bäni. Kɛn nhiam cakɛ jiök ni wä yɛn na. Mi ji̱ ram mi mɔ go̱rɛ bi yio̱w bikɛ jek kä bär ya jiök ɛn bia wee kä Walgak. Then ci kuääriɛn cɛ gaak. Kuäär administrative kädiɛn cɛ gaak. Cɛ wee ci nɛy bi wee wä kä Walgak. A jɛn ɛ community dä bikɛ yio̱w kiɛn kɛp ɛn gua̱a̱th ɛmɛ Bor, kä Bor town. Thil ram mi bi wee kä Walgak. Nɛmɔ ci Nuääri lar ɛn ɣöö ba yio̱w ba ka̱m ŋa, ba ka̱m bär. Ba yio̱w bär ba kä thöp ba Nuääri, ɛ wa bikɛ wee kä Walgak kɛn gua̱dan bi kɛn yio̱w kiɛn bi kɛn kɛ wä jek thi̱n. Ci kɔn differences ci kɔn nɛn ɛ tɛmɛ. Kɛ Nuääri force Nuääri mɔn ɣöö yɛn wiaani, wiaa kä ŋu, wiaa kä Walgak. Ɛ nyɔk mɛn ca lat ɛ ɣöö ca Nuääri ca dee ka̱m yio̱w kiɛn jɛ nɛɛkɛn. Mi kɛ lat gua̱a̱th mi. Ɛ ɣöö nɛnɛ, ɛ kɛn nɛnɛ, ɛ kɛn Nuääri kɔn in la moc kɛ yio̱w, wa yio̱w lɛ kɛn kɛ wiaa kɔk i̱ ba kɛ ka̱m kumɛ SPLA-IO. I̱ ba kɔk ni kɛ mɛc. That is one of the reason i̱ kɛn lat kä report. Ci nɛy ti kɔn ti la Minister of Information, cikɛ ruac thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛ kɛn Nuääri i̱ wa la kɛn yio̱w kiɛn lɛ kɛn kɛ wiaa lɛ la kɛn kɛ wiaa thop. Mi ci raan cɛ ka̱p kɛ yio̱w. So kui̱c ɛmɔ ca wee thil ram moc kɛ yio̱w. Ci kɛn kulɛ wen ɛnɛ, mi dɔ̱ŋ mi ci ka̱p kɛ yio̱w, ŋuɛ̈n mi wi̱i̱ kä Juba. Kä ti Bor, ba nɛy diaal ka IDP camp. Kɛ ɣöö mi thil ram mi gaŋi. So it mean that bi tëë kä IDP camp. So right now ca reject. Ram mi go̱r yio̱k bɛ wee kä ŋu, bɛ wee kä Walgak, kä nɛy diaal cikɛ yio̱w kɛn kɛ Bor. So kuan ji̱ guic ɛn ɛmɛni. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ kui̱ yɛn ɛ lɛ liŋ ɛ jɛn ɣöö di ca wi̱i̱ ca kɛ rialikä. Kä wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ wa kɛn wi̱i̱ tin kɔn tin bi na wä participate thi̱n. So ca buɔ̱ŋni ca kɛ rialikä kä counties tin kɔn ti rɛy lɔkä kiɛ tekä Jɔŋley. Ɛn ɣöö bi raan ba jiɛnɛ bɛ wee ɛn wi̱nɛ mi ɛnɔ mɛn bɛ wä lɛl jɛnɛ. Bɛ wee, ba jɛ wä nɛn kä bɛ wee ko̱o̱r wee nyieny kɛ Nuääri and then ba ji̱ kulɛ ka̱m yio̱o̱k. Kɛn ɣöö di bi nɛy tin kɔn tin go̱o̱r kɛ kumɛ SPLM piny Salva Kiir Mayardit ba ciötkiɛn ba kɛ gɔ̱r. Ɛn kumɛ mi tekɛ ta̱a̱ ɛmɛ kɛ bɛ ji̱ kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö wer waŋ ko̱o̱r kä kuan a wä register kɛ buɔ̱m. Nɔmɔ ni too much. Cɛ jiɛn gua̱th cɛ lɛ la kumɛ. Okay. Ɛ kä kun a register. Nɛy kɔn bi kɛn kɛ register kɛ buɔ̱m. Kä cäŋɛ dan wa kui̱ny kua̱r wa jɛ lat kä ci kɛn ɣöö lo̱k what will happen mi ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö di. Bikɛ kuany, bikɛ Salva Kiir Mayardit bi kɛn ɛ kuänykä. Kä ciötkiɛn dɔ̱ ca gɔ̱r kä buɔ̱ŋni. Kɛ ɣöö lat kɛ registration right now. What will happen then? So bi kɛ lat ɛ ɣöö di ciöt tëë kɔn nɛɛkɔ tëë ci participate kɛn ti kɛ kui̱c ɛmɔ ca ciöt kɔ cakɛ lɛli ca kɛ nak. But ci jɛn ɛn raan wa ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ti kɛ luaŋ kɛ ɣöö dee ram nhɔk ɛmɔ dee ri lɛl di dee ri kuany but ca jɛ dee min kɛp kɛ buɔ̱m. But mission jɛn ɛ right now go̱r jɛn ɛ kɔn rɛy lɔkä kiɛ kɛ Jɔŋley bia dhil buɔ̱m la thuɔ̱k ko̱m lɛ rɔɔdɛ mɛn tämɛ bɛ la disaster mi di̱i̱t. You know, kɛ ta̱a̱ mɛn tämɛ. Kɔn ɛ tin kɔn tin wee kɛ Nuɛr kɔn ca jur kɛ Nuɛr kɔn go̱r jɛn ɣöö ba rɛy lɔkä ba jɛ däk. Ca kɛ jak bä wen ɛ kä Upper Nile. Upper Nile bä ca moc kɛ na diɛw jɛ cia liŋ ɛn ɣöö ca tekɛ duɔl mi di̱i̱t mi ca dol. Dol ɛ ŋa̱ni, dol ɛ Nuɛr generals. Kä dec ni SSPDF. Ɛn ɣöö wiaa no̱o̱ŋ ɛ mal. Yɛn jian ɛ wiaa kä Upper Nile, wiaa kä Jɔŋley, wiaa ruacɛ kɛ Nuɛr White Army. Ruacɛ kɛ, ruacɛ kɛ leader kɛn, ɛ kɛ ku surrender, ɛ kɛ mɛt kɛ kumɛ. Wal ŋäc kɔn diaal wä nɛmɛ very impossible ɛlɔ̱ŋ. Whether Dak Riek Machar kiɛ mi wukɛ ŋot ɛ ɣöö keep kɛn Doctor Machar kä thi̱ji̱n kä jɛn lat kɛn ɣöö yɛn i̱ ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ Doctor Machar i̱ ba i̱ bia ben i̱ bia surrender. Guic yɛn ɣöö nɔmɔ derɛ la lua̱ŋ derɛ cop guäth derɛ la thuɔ̱k. I don't think so ci mi dee tuɔɔk. Anyway, banɛ more information banɛ kɛ liŋ kɛ gua̱th in ben.